Zanc norm ziangh hoc yie mbuo taux camp daaih oc. Daaih taux camp ninh mbuo zorqv yie mbuo ga'naaiv siou jiex. Siou wuov nyungc benx longc wuov deix mbuo zorqv njiec daaih, mv benx longc deix mbuo siou jiex naaiv maaih jiepv nyei naaiv nor gorngv. Ndoqv deix ndiev oc. Camp kuh yiem kuh nziaauc oc, mienh muoz-doic. Naaiv yie mv baac taux naaiv daauh nzunc hnangv. Camp yiem ndau. Mv deix dorngx haaix ndau yaac naaiv maaih dorngx yiem maaih dorngx bueix huaav. Wuov ndiev maaih janx bueix taux ndiev huaav haaix ndau maaih jauv mingh nzengc. Aa? Bueix cing haiv bueix, zungv zoux coux bueix ni. Bueix ndau ni dimc zorqv. Bueix wuov, cien nqorngv ni yuonh daic. Naaiv ndau wuov dorngx, naaiv ndiangx-nqaai lorqc wuov bung aqv. Yie haiz yie mv ndau lorqc. Ndoqv ndau maengx wuov njang hlo daaih oc. Yie mbuo taux naaiv daaih, mingh gaeqv daaih janx-gux nyei cie daaih. Yeah, you can use that. Yeah. The only place you can have fire is up here, though. Yeah, I was just wondering 'cause it was kind of, like, separate. You can tent down there, and it's not much room up here. Okay, thank you. Yeah. Wuov ndau dauh nziec bin zueiz jienv ndau, jienv ninh daaih nyanc nyei ga'naaiv aqv. Corngv dangh liuh, nzauh buonc nyei ga'naaiv nzien nzien. Naaiv mangc gaax, daaih ga'naaiv zuoqc goi naaiv nyanc ga'naaiv naaiv. Nziex-bin zuoqc dingc ninh mv biaux aqv, daaih nyanc ga'naaiv. Ndiev mbuo naaiv. Kuv nyei, meih haiz kuv nyei. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv, jiex taux ndoqv daaih yie mbuo naaiv mba'biaux loh. Naaiv mangc gaax mbatc duqv fai mv duqv. Dangh gaax nziaaux hlo haic. Mbuo maaih yangh jauv huaav daaih. Mbuo taux naaiv daaih mbuo mangc gaax oc, mangc gaax daaih mbuo gaax mbatc duqv mbiauz mv duqv. Nyatv dangh diux, gaax duqv nyatv diux. Duqv mbiauz daaih oc. Duqv yietc dauh daaih. Ih ndorm naaiv jiez sin daaih ndau wuov, camp mienh, jeiv mienh janx naaiv haaix gaengh jiez sin, zeiz gaengh mbiouh. Yie mbuo jorng gaengh, yie gaengh faaux jauv yie mangc, mingh daaih daaih maaih haaix dauh yaac mv nongx daaih daaih mv duqv daaih mbuo ganh hnangv. Ganh daaih taux naaiv ninh se daaih. Bueix naaiv kuh yiem gorx, haaix dauh yaac mv haih daaih oc. Wuom nzueic diex hniev nor, maaih bung nyutc ziux, maaih bung nyutc gaengh ziux daaih yie mbaac mbiauz loh. Ngaanc deix la'bieiv kuh yiem kuh nziaauc diex hnangv. Zinh ndaangc fu'jueiv naaiv fai mingh zueiz naaic loh, naaic kuh yiem guai. Hnangv nor, yie mv lamh daaih hnyouv aqv, nor jiez sin daaih liuz nyutc jaa cuotv mangc nziaauc mangc mbopv mangc norqc hnangv liuz, zouv coffee hopv liuz mbaac mbiauz loh. Nor oc mienh camv. Laengz zingh mienh muoz-doic, ih ndorm maaih ziangh hoc longx, maaih kuv ziangh hoc, kuv ndau wuov, kuv hnoi kuv nyietv, kuv ziangh hoc duqv taux naaiv, yiem naaiv ziux deix fangx bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Ndau wuov, haaix norm deic-bung haaix dauh mv nqemh, mangc yaac mv benx hnyouv, daaih mbatc mbiauz, daaih naaiv njang haaix nziaauc mbatc mbiauz naaiv yiem mv jiex ndau wuov, mv jiex nitv ndekv daaih hoh mv bung. Mangc jiex mbong, jiex mbong hlang douz wuov naaic, mba'hnoi cuotv bung aqv. Naaiv yie taux daauh nzunc hnangv lorqc, taux daauh, ninh gorngv maaih mbiauz maaih tuaa lo haaix naaic, naaiv mbatc haaix nziaauc. Ziux deix bun mbuo mangc, ndau wuov dorngx kuh yiem kuh nziaauc hlo, haaix dauh mv nqemh nziaauc daaih naaiv nziaauc oc. Wuov huaav bung nyutc ziux gaengh nangc taux caux nzengc hmuangx nyei huaav bung. Jiex zorng faaux huaav, cuotv huaav haaix ndau yaac buatc dorngx kuh yiem gorx naaiv huaav biei zorng njang gorx wuov. Nzuonx bung ndau naaiv nzengc hnangv nor oc, maaih ndoqv maaih njang, mv baac bieiv hnyouv njang. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic daaih yie mbatc mbiauz mangc gaax. Zuqc mbiauz nyei wuov. Wuov naaic hlo gau. Daaih jienv cuotv. Chased it all the way to the shore. Baaix jiex mbienx go dien daaih mingh tiux. Jaiv hiuv zuqc mbiaatc nyei aqv. Tongv wuom nzaanx. Norm ndiev ndoqv tiux nyei dapv. Ih hnoi mbatc mbiauz nyei jauv se nzengc mbuo naaiv loh, mienh muoz. Wuov njaaux hlo haic, mbiauz mv nyanc benx. Mbatc duqv i dauh hnangv. Njaaux hlo haic, mbiauz mv nyanc benx liuz, yie mbuo zuqc nzuonx aqv. Nzuonx ndiev biauv mv baac 2 mong lengh. Norm camp bun mbuo mangc. Deix hnoi haaix dauh mv nqemh, maaih ziangh hoc dauh nziaauc daaih naaiv. Dauh deix maaih nzipc bin cuotv qai ndiangx-jangv ndiev. Yietc zungv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Ndau wuov, mbuo naaiv hnangv mbatc mbiauz nyei jauv. Ih hnoi mbuo ganh buangh jiex.